Hiăp Adai mă mơ̆ng hră Yôhan čih, črăn 1, glông 35 truh pơ 42. Hrơi tơdơi dơ̆ng, Yôhan dŏ ƀơi anŭn, tŏm dua čô amăng ƀing juăt tui ñu. Ñu ƀuh Yêsu găn ƀơi anŭn, hăng laĭ: "Anai Ană Triu Khua Yang Adai." Dua čô juăt tui hmư̆ laih Yôhan pơhiăp, anŭn tui tlôn Yêsu. Wir glaĭ, ƀuh gơñu tui tlôn. Yêsu laĭ kơ gơñu: "Hơgĕt gih sem?" Gơñu laĭ glaĭ kơ Yêsu: "Ơ Rabbi," či laĭ Nai, "pơpă ih dŏ?" Yêsu laĭ kơ gơñu: "Rai lăng bĕ." Anŭn gơñu rai laih hăng ƀuh laih anih Yêsu dŏ. Hăng gơñu dŏ laih tŏm ñu hrơi anŭn. Lơm anŭn kơplah wah 10 mông. Andrê, ayŏng Simôn Pơtâo, jing sa čô amăng dua čô pô hmư̆ laih hiăp mơ̆ng Yôhan, hăng tui laih Yêsu. Ñu bưp adơi ñu Simôn hlâo, hăng laĭ: "Gơmơi ƀuh laih Pô Mêsia," či laĭ Pô Kristô. Ñu ba nao Simôn pơ Yêsu. Yêsu lăng Simôn hăng laĭ: "Ih Simôn, ană Yôhan, arăng amra pơanăn ih Kêphas," či laĭ Pơtâo.